Welcome back. You're still tuned into Ezokolo on Pumakapa TV, channel 260. We will now listen to Pastor Bulelani give us devotion to encourage us. You do not want to miss this part. Stay tuned. Mandinibulise bazalwane, ndinibulisa ngelihle igama lomfeli wam uYesu Kristu. Kumfundisi uMandiyase lo uthethayo kwibandla lamarhabe amanyanayo ethi Emsoka Memorial eMotherwell. Ilizwi lethu sifumana kwincwadi yemfuduko Exodus chapter 17 kuverse 11 no verse 12. Phansi kwesihloko esithi amaSirayeli achaswa nguAmaleki eRefidim. Kwathi xa aziphakamiseleyo uMoses izandla kweyisa uSirayeli. Kwathi xa azihlisileyo izandla kweyisa uAmaleki. Izandla zikaMoses zadinwa. Bathabatha ilitye balibeka phansi kwakhe. Wahlala kulo. Bathi uAaron noHuri bazixhasa izandla zakhe. Omnye ngapha nomnye ngapha ya. Zazimaseka izandla zakhe. Lada ilanga latshona. Lo mzalwane uzalwa kusapho kanye intombi yakwaMram. Lo mzalwane kuzalweni kwakhe ngumuntu apha ongazaniyo nekhaya. Ngoba kaloku uMoses uthe ekuzalweni kwakhe wathatyathwa, ekuthatyathweni kwakhe wakhelwa ingubusi wayobekwa emanzini. Ebaza sithetha ngomuntu apha ongazaniyo nekhaya, ongazaniyo nobushushu basekhaya. Ngumuntu ongalaziyo uthando lukamama, ngumuntu ongalaziyo uthando lukatata. Lo mzalwane uthe ekuzalweni kwakhe intombi yakwaMram ezalwa ngexesha lokubana abantwana abangamadodana babulawe. Kuthiwa lo mzalwane wathathwa wabekwe emanzini. Kuthe kusenjalo kwabonakala ntombi ithile yathi khe nithatheleni lo mntana nimenyise. Othe wenje njalo ndakumnika umvuzo. Ibala elifutshane likaMoses kuthe kusenjalo wathatyathwa ekhuleni kwakhe wawela kwisandla sikaFaro, apho kunyanzeleke ukubana aphume akhulule amaSirayeli eyiphutha. Kuthiwa ekunikweni kwakhe oluxanduva lokukhulula amaSirayeli eyiphutha. Uthi yena ngoba uyazithandabuza ngoba yena akayithembanga lento ayinikiweyo. Uthi apha ekuthunyweni kwakhe abuze kokubana mna ndilithintitha ndawufika ndithini na. Ithi impendulo xa iphuma, nangu umnakwenu uAaron unawo ngapha koko nantsi nale ntonga iza kuthwala endlini. Ngoba kaloku sikhonza uThixo ozibonelayo ngabantu bakhe, sikhonza uThixo othi endleleni akunike yaye akuxhase ngamaxesha onke. uMoses kweli bali uthabatha le ntonga uhamba nomnakwabo uAaron ukhulula amaSirayeli eyiphutha emveni kwembali ende engentlanga nguMoses, kodwa unukuxanduva lokukhulula amaSirayeli eyiphutha. Kuthe kusenjalo bazalwane, lo mzalwane wakhulula amaSirayeli eyiphutha wonyaze ba awele nabo ulwandle olubomvu. Imbali kaMoses yokufakwa emanzini yokukhulula abantu ngolwandle olubomvu yiyo eyenze yamomeleza, ngoba uye wakhumbula ikuzalwa kwakhe. Ngokuzalweni kwakhe wabekwa emanzini uMoses. Kulapho kwazothiwa igama lakhe nguMoses ngoba yena urholwe emanzini. Abazalwane kuthe kusenjalo lo mzalwane kwanyanzeleka ewelile ulwandle olubomvu. Waluwela ulwandle olubomvu. uThixo hamba nabantu bakhe ngamaxesha onke. Wayekile bawela bonke abantwana bakaSirayeli ngaphesheya. Kwathi kusenjalo kulandela abantu abaleqa okanye abafuna ukutshabalalisa lento uMoses ayithunyiweyo, ngoba uThixo akalijikeli ilizwi lakhe lasuka ulwandle lwavaleka, abaninzi bafela khona. Ngoba kaloku uThixo wethu nguThixo ngabajikeleyo abantu bakhe. uMoses yena uniki uxanduva lokhulula abantu, wabanikwa abantu bohambo lwakhe. Mamela apha kule ndawo uchaswa ngumAmaleki uMoses. UmAmaleki lowo naye kuthiwa it is an unprovoked match, it is an unprovoked thing. Into kaMamaleki ayinambali ayinantsusa, ngoba kaloku umuntu othwala into kaThixo ngumuntu ohlahla leqwe athi ezibuza bandenze ntoni kubani, kodwa kungaveli impendulo, kungaveli into. Kuthiwa nalo mntu umleqayo nabantu benza amayelekenqe ngaye abanasizathu, kodwa basemveni kwakhe. Kuthi uMoses akazilwela, wasuka wahlala phansi, kodwa uThixo wamnika abantu.
bohambo lwakhe wamnika abantu abaza kumxhasa endleleni kuthe zatyhafa izandla zikaMoses kwabonakala kusoyisa umAmaleki kuthe emva eziphakamisile izandla kwabonakala kusoyisa uSirayeli. Ndifuna ukuthi kuwe bazalwane, do not give up now. uThixo le nto akuthwalise yona uyayazi. uThixo le nto akubekele yona ngaphambili emveni kwale challenge ujongene nayo ngoku, emveni kobunzima ubuvayo ngapha koko ukhona uThixo uzazibonela ngawo. Bazalwane, ndifuna ukuthi kuni ze ningatyhafi, hambani nalo Thixo. Usaqala lo nyaka, mthembeni uThixo. Ewe uThixo uza kunika abantu, usungazikhethela abantu bohambo, ngoba ingxaki yethu thina sike sifuna ukuzikhethela abantu, kodwa ndifuna ukuthi kuni myekeni uThixo azenzele indima yakhe. Uza kunika abantu abaza kusapota endleleni, uza kunika abantu bohambo lwakhe, uza kunika abantu bokuthandaza, ngoba kuthiwa apho uMoses emveni betyhafile wabekelwa isihlalo wahlala yangomnye ngapha yangomnye ngapha bemxhasa kuba befuna kuphumelele le mfazwe. Kuthiwa bazinyusa izandla zakhe lada latshona ilanga baphumele emfazweni. uThixo azabe nani nakulona unyaka, uThixo azahambe nani nakulona unyaka, uThixo azanenze kakuhle nakulona unyaka, anomeleze anigcine ngamaxesha ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Well, what a powerful word from Pastor Bulelani. We are so blessed and we thank him so much for blessing us with those words of wisdom, encouraging us. I hope you are also encouraged at home. We will go to an ad break now, but please stay tuned as we have more on the show. Don't go anywhere. Welcome back. You're still tuned into Ezokholo on Pomakapa TV, channel 260. Dihleli naye ke uKhanya Ncwayi. She is a musician, a gospel musician, and we would just want to get to know her today. Sazi kabanzi ngomculo wakhe and her whole journey into the gospel music space. Mama Khanya, molo. Molo Sithando. Umkelekile enkqubeni njani? Ndiyabulela kakhulu. Uba uniphethe kakuhle, ndiyabulela kakhulu nibulisa nabaphulaphuli nababukeli. Yes. BeMpomakapa TV channel 260. Nsithi molweni, xolo enkosi malibe nani. Siyabulela mama. Can you just tell us kabanzi nje ngejourney yakho with music? What do you do? Ufike njani apha? And just nje usinabisele nje lo journey. Enkosi, maniqa ndizazi seqala. NdinguKhanya Ncwayi, ndinguMamtolo. Igama lakaKhanya ke ligama lasemzini nami. NdinguNosipho Sibheja elasekhaya. Ekhaya kusengqushwa, ndatshatela kaphaya nengqushwa. So indaba yam nomculo wokholo iqale at an early age, because at the age of 6 years ndandise Sunday school kwinkonzo yama Amy, and I became a member yechoir. Can you believe that? A member yechoir was a youth yayingekho iye ku-convention. So I got that opportunity, and I was that bubbly child ke mna ke. Each and every opportunity endiyibonayo ndiyigrabhe ndingayiyeki. So utata Oligosa at that time athi masikhwele eqongeni, and he asked for an opening hymn 7 ke kwase-Amy ndayithatha. And that was it, and I've never stopped. So when I saw the congregation that they have confidence in me, so I told myself, I can do this. Even at home, mama, xa ndixela, yo mntanam, yo ndafuna ulila, xa ndafuna ulila bandixoma ndoyika wena mhlawumbi uzasulile. And then it started there. When I grew up, ke ngokulala lami nasechesirha pha engqushwa, sanayo i-gospel group that we call it Samukukhanya. And I was a leader there. Wow. Saqokelela i-youth. That time ke engekabikho into ze-drugs, but utywala bukhona. So siyazi ukuthi at certain times we go to i-rehearsals. Siphume nge-weekends to attend i-concert esi-invitwe kuzo, then sibuye. But laa nto yahlala kum. And I got married, to fast forward my story. So I had to change each cawa ndongena kwinkonzo yamaWisile. Kwinkonzo yamaWisileni andizange ndizibambe because ndingumntu womculo, umculo lives in me. And xa ndifika phayana kwinkonzo yamaWisileni abantu bayazi amaWisile, kuqala bekho laa mbhedesho ko umde, and I was so bored ba kude uculwe nini apha, because ndifuna ucula into endifuna uyazi and ndifuna bandazi ukuthi uyacula lo mntu. Yes. Luckily I got a chance to introduce myself. That introduced my chance yam ngokuthi ndicule. That is when it started, and they gave me a platform ukuthi mandicule.
So ukuze ndibeke ngoku ndinguKhanya Ncwayi, a recording artist, Yes. kukuva the feedback from people saying xa ndihlabela ingoma, even though it's a popular song, iba ngathi ingoma intsha kubo. Forgetting that xa ndicula mna ndicula for my healing, not knowing that I am healing others. So yakhula ke ngoku le nto. I decided to go e-studio ku-Eternity Studios andawusiya Hlekani ndayorekhoda my first album pha. Here I am ke ngoku nandibiza nandibona Uhleli wherever apha kunye undibone nathi. khona ndihleli nani for the first time to Yes. be kwimeko Wow. enjena. Wow, So I thank so much siyabulela. ngale opportunity ninike yona inkosi. Yes, siyabulela mama. Can you just tell me briefly about i-album yakho nje? What is it about? Zithini ingoma eziphayana nokuthi abantu bangayifumana phi as well? I am a preacher. Ndime eqongeni and give hope to the hopeless people. So my album, it's about giving hope to hopeless people. My first song that I have is Uzunganishiyi Nkosi. Abantu who seem themselves engathi basekoneni. So when kuculwa la ngoma ithetha nomuntu okulomeko injalo, izichaphazela zonke imeko. Then ndidlule ndithi Nkosi ndithembe wena, knowing that kule meko ndizibona ndikuyo ngoku, but there is God that I trust to. And okwesibini ndiphinde ndibe nengoma ethi hlala uzinze. Uyaqonda uba le nto le meko bendikuthe kuwe zikhona ndazibamba ndathi uThixo azange akushiyi, ndathi kum ndithembe yena yedwa. Now I'm saying to people, kule meko wena uzibona kuyo hlala uzinze, it's just temporary. Yes. Ayikho imeko ezawuhlala umuntu abe kuyo kokoko, ziyagqitha zonke an account ukuthi ungabi namsebenzi, uhlutshwa ngabantwana emakhaya, zonke izinto ulala ungatyanga, ulala zinyembezi because of izinto ezenzekileyo, but ndithi kuwe hlala uzinze because God is still there kwezo meko zinjalo. And I've got this song ethi uThixo wandiphakamisa ndiseludakeni. I might not say lanto ibhekisa kum, but ndiyayazi ukuthi imeko ekum nawe wena ubukeleyo le meko uyadibana nayo, but ifuna wazi ukuthi uThixo uyakwazi ukwehla amonyula umuntu kwelo daka avela ambeke endaweni ecocekileyo, endaweni abantu abazawuphila kuyo. Enye ithi, but the title track ye-album yam ke ithi Ndiyabulela. Okay. All right, Mama. Thank you so much for sharing that with us. Do you have anything else ezayo mhlambi abantu xa bekulandela who they can look forward to? Do you have any shows, anything coming up? Just the right time. Okay. On the 31st of May, I'll be having my very first gospel show. Yes. I'm based eKapa ke. Okay. So izabe isekhaya elitsha eDesmond Tutu Hall. Sizabe sisusa pha. But line up andikayi-reveal. Okay. Kodwa kuzawuphileka pha nge-31st kaMeyi. Abantu bazodibana nam khona. Ematikiti ayafumaneka nge-R200. Then bandilandele kwi-social medias. NdinguKhanya Mamtolo Ncwayi kwaFacebook. On TikTok ndinguKhanya Ncwayi. All right. One more word nje shortly mama ukhuthaze umbukeli obukeleyo ngokuthi nami ndiyafuna uqala to do what God has called me to do but akululanga. Quickly nje, just briefly. You might not say akululanga. The first step, suka kuloo ndawo ukuyo and then look indawo ozakwazi ukuthi uncedakale kuyo okanye ubuze kubantu oqonda ukuthi lona umuntu yi-role model yam uzokwazi ukuthi umuntu akunike advices and go for it. Sulala phezu kwephupha lakho xa uzazi ukuthi khona into ephilayo kuyo phuma kuyo uThixo unike ngenjongo ukuthi uzawuyazi ukuthi mawuyisebenzise. Thank you so much, Mamukhanya. Siyavuya kakhulu that you've joined us on the show today. Yes. Well, hope you enjoyed that at home. Don't forget to get ukulandela uMamukhanya Ncwayi, and also please stay tuned as we are going to hear her give us Umculo Omnandi, one of her songs from her album, to bless us. Stay tuned.
Welcome to your favorite show, Ezokholo Gospel Show. Ndiyathemba ukuthi ke emakhaya niyonwabele inkqubo yethu namhlanje. Welcome. Igama lami ndingubongani yona. Ndisithi ke kuzaba mnandi kwinkqubo yethu namhlanje. As you know ukuthi ke lena inkqubo qho ngecawa iba khona Channel 260. Make sure ukuthi ke awuyiphosi. Inkqubo yethu ke namhlanje ityebe kakhulu. Sinabo abefundisi abazothetha, sinawo nomculo omnandi ozothonwabisa. Masibaleke siye kumfundisi uBulelani ozothi kasinike ilizwi lethu namhlanje. Stay tuned, ungayindawo. Welcome back to your favorite show, Ezokholo Gospel Show. As you know ukuthi ke namhlanje sinalo undwendwe ezothi ulithethe kunye nathi kamnandi. Sinaye uPastor Chumani. Kunjani mfundisi? Siyaphila tata, kunjani kuni? Siyaphila. Mfundisi usiphethele indaba ezimnandi namhlanje. Khasichazele kwenzeka ntoni? Kahle kahle tata, si hosta inansika i-crusade. Yes. Igama le-crusade lena ithi break free. Injongo yi-crusade eqale ngqo umuntu wonke. Individually, kwi-community zethu, nakwi-family zethu. Okay. Now, okay. Omnye imbuzo nawo mfundisi wami is that le idea yale crusade ingaba nijongise ekubani kwenzeke ntoni kuyo xa seyiphelile? Now, into esifunayo kuba kuzaliseke umbono kaThixo ebantwini bakhe. Lento uThixo kanye wayefele. Ithi iBhayibheli, he was poor so that we can be rich. Yes. So ukusafarisha kwakhe, in fact ukufa nokuvuka kwakhe kwakuvalidate impilo awayesiphathele yona. So yilo mpilo ke nathi sifuna ukuyibona ebantwini bakhe, nathi yilo mpilo esifuna ukuyiphila nathi. Mfundisi wami ngabahlambi ngabaphi abantu abalindelekileyo kule crusade? Kule crusade akho muntu utheni tata. Yes. Because wonke umuntu unezinto ahamba nazo angazaziyo. Abanye bahamba benemibuzo abazibuza yona engadiphenduleke. So sizokuthi ke ngale crusade akho area ebomini bakho ezawukushiwa ingakhange bekanti iyatatshwa. Omnye umbuzo nawo mfundisi wami ngale crusade ingaba izokubaphi namaxesha ayo ngabathini? Le crusade izabipha engqondela ephakama primary school. Yes. Kwinkonzo ekuthiwa Salvation of Jesus Christ Ministries. Yes. So usuka kwadwesi usuka enjoli uthi uza kwehla nje engqondela xa usehla engqondela uhla straight uqenqeleke nantsa iphakamiza bekhona bazabe bekhona nabantu abasegeyithini abazabe behoye yonke into. Yes. Mhlambi zeziphi izithethi abantu abanozilindela okanye ngabaphi abefundisi mhlamba bazobe besebenza kule crusade? Tata baninzi abefundisi kule 5 days abazabe beshumayela phayana bexela indaba ezilungileyo. Sinabo umfundisi akhona nzima, sinaye nomfundisi uThobi from Youthnik. Yes. Baninzi mfundisi abaninzi ne-gospel artist esizabe sinazo phayana ezizabe zicula akhonto nje singazoyifumana. Ingaba ke mhlambi abanye abantu basithi abangazukwazi ukuphumelela kuya mhlambi zaba khona into ezifana no live stream apho mhlambi bazokwazi ubona khona? Side sayivelela naleyo into. For instance, ukukhawulelana nalento uyithethayo, abantu abahlala kude sizaba coverisha nge-transport. Oh, yeah. Sinazo transport for abantu. Okwesibini o live stream o Facebook ndenzela abantu abakude ke ngoku bazabe besenziwa pha kwi group kanye kwi profile yam on Facebook. Le praise and worship mfundisi wami ninike i-theme. Ikhona i-theme ebekhena inika yona ngaba mhlambi i-theme ithini for le 5 days? I-theme into sijonge kuyo lukhuleko lwabantu. Amen. Yilento bambe nditsho qala nisithi sometimes ezinye izinto zilapha kuwe qha uziboni and zizawudinga umuntu oneliso othunywe nguThixo ukuba azibone. Nemibuzo esinayo ithi iBhayibheli umama wena ethombele igazi akho ndawo angayanga kuyo ezama amancedo, which means zangaphenduleka until wafika kuYesu Kristu. So sizama ukuthi kubabukeli ithemba likhona. Yes. Yonke lento unayo, le uyaziyo nale ungayaziyo, uThixo ungumncedi usanceda namhlanje. Mfundisi wami unyaka uyaqala 2025. Abantu bane challenges, abanye bafuna ubuyela esikolweni, abanye abanamisebenzi, abanye baswelekelwe ngabazali. Ingaba ngoku le crusade njengoba ifika ngexesha lonyaka, ifika isithini kubantu abanezongxaki? Sithi ukuba bekho ixesha
apho bekuthiwa uyaphila khona. Yes. That time is now. Alani uba ndiyavakala. Now ithi iBhayibhile in the beginning Yes. God. Now ekuqalekeni bekungekho xesha, kungekho zimatters, kungekho space. Yes. So zonke ezi zinto sizokuziva xa uThixo sithi let there be light, Yes. and everything yakhona. So sabona ixesha, sabona izinto. Ngamanye amazwi akho nto influence leyo uThixo ukuzenze lento ayenzileyo. Everything uyenze out of a choice yakhe. So sithi ke ebantwini nasempilweni yakho uThixo akazujonga xesha. uThixo uphila ngapha kwexesha kodwa xa eektayo ungena exesheni. Kubizwe lenkosi lithi under heavens there are seasons and times. And ixesha ngene ngalo uThixo lelona li right. Amen. Mfundisi wami kwaphinde usikhumbuze ngamaxesha ne-dates kuba zobe sisithini so that nomnye umuntu mhlawumbe usandongena apha enqubeni ayazi ukuthi lithini ixesha akuzoqalwa ngalo nokwesibini ne-dates esithini. I-date is on the 31st of February until E4 kaMarch. Okay. The 31st will be on the Monday until E4 kaMarch. That will be on a Friday. Okay. So amaxesha ethu ke indaba yexesha sijongile kakhulu. Yes. Imvuselelo zethu zizawuqala ngo-5. 7:30 siyagoduka. Mfundisi wami mhlambi ke xa sesiyiqwela le interview yethu zeziphi ezinye izinto abantu mhlambi amabazilindele kule crusade zobe khona. Yintshumayelo tata. Sinabo befundisi abazabe belishumayela ilizwi kaThixo. Sinabo befundisi ithi iBhayibhile by the same spirit we are given different services and different gifts. So ayo gift one le uzayifumana. Yes. Abentshumayelo bakhona, healing ikhona, abadumise because abanye abantu baphila ngengoma. Yes. Abadumise bazabe bekhona, akho nto nje izabe ingekho tata, ipackage. Yes. Pastor Sonwabo, thank you so much for ukuza kuthi uzosichazela kule nkqubo and kwesibini nababukeli ndiyathemba ukuthi bavile, ndiyathemba ukuthi ke bazoxhasa inkqubo yenu. Sithemba ukuthi ke naxa seyiphelile abantu baseBhayi bazotshintsha njengoba siyazi ukuthi Gqeberha inintsi into enzekayo ububo benzekayo kodwa ngale crusade ubomi abantu buzotshintsha. Enkosi kakhulu ke mbukela emakhaya, asiphinda sibuye ke siza kuphathela uncuthu lomculo omnandi. Stay tuned, ungabheki indawo.
Wow, mphulaphula semakhaya, what a wonderful show that we had namhlanje. Besinomculo omnandi, besikunye nayo devotion, simenywa nakumvuselelo. Q, how did you see show namhlanje? Oh, I completely enjoyed today's show, Bongs, and I hope that Nombukeli Ekaya we enjoy it, and they're going to join us every Sundays on Ezokolo, channel 260 on Pumakapa TV. Same time, same place. Please don't forget to follow us on all our social media platforms. We'll see you then.